Arti jih tanyoe na ileumèe nyang istimewa nyang hana jiteupeue gob. Gob bangai mandum, nyang cadang TikTok droe teusidroe teuntang nyan. Karena tanyoe tukang teupeue ka sidroe, sidroe laén, meusidroe hana jiteupeue. Iya kan? Kok cara tanyoe. Maka cara atai dan teupeue lé tanyoe meusidroe ureueng hai teupeue lé. Dah sesuatu nyang hajat tapeugah bak gob. Jadi teupeue gob. Ya kan? Pah kanyai teubiai teupeue. Tak kanyai, ku teupeue abéh ku kan. Nyang bèk peugah hana, ingat ju keudroe, teupeu, teupeu. Teupeu, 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 inoe ku na saboh bakal malah leubeh dah. Jareung ya, teupeu, teupeu. Nyang meunan. Berarti peue keusimpulan? Bah carông tanyoe. Sidroe, sidroe. Ya, lé teupeue gob. Tateupeue tanyoe. Teuh, nyang kah tanyoe teupeue keudroe teutôk. Dan mengkhususkan ya Allah akan ilmunya dengannya, hatta la yattali'u alaihi ahadun, sehingga tidak melihat atasnya oleh seseorang pun. Kon tipu nyang geutôb lé Allah. Di ateueh keuburukan nyan geukeumas lé Allah ngon kebaikan-kebaikan nyang nampak di permukaan. Di bawahnya banyak keburukan yang tertutup. Soe tôb? Allah. Oleh nyan atra nyan nyang na teupeue sitok pribadi droe. Pakon han bersyukur keu Allah? Maka na sahabat, na sahabat. Peugah aju watèe ikôt ramé-ramé ilikot geuh. Ramé-ramé ilikot nyan. Keudua lôn nan sahabat. Geubalek ju keuh. Peue ka ikôt lôn kah? Peue ka padé rayeuk lôn kah? Sajan jih ka teupeue peue nyang kupeulaku idéh rumoh, padé na si ka keudroe, ku ramé ka eu ku. Ha, arti jih gobnyan merasa diri kurang, merasa diri tidaklah layak. Arti jih dihargai, dihormati, merasa beban geuh. Itanyoe kon. Talakée droe mi hana iboh yum sagai droe, ku hana ihargai sagai droe, ku hana ta-eu. Padahai si hana layak ihargai. Peue beungéh teuh hana hargai. Jadi peugah paléh gobnyan. Payah jaweueb aju. Nyang beuet mantong neuteupeue ram, nyang neuteupeue biet-biet lom leubeh.